Je devais par la royauté avoir commencé mon ouvrage, à l'avoir d'un certain côté, si à quelque besoin tout le corps s'en ressent, de travailler pour lui les membres de l'assaut, chacun d'eux résolu de vivre en gentilhomme. Il faudrait, disait-il, nous peinons comme bêtes de somme. Et pour qui? Pour lui seul. Nous n'en profitons pas. Enfin, n'en pouvant plus de pain et de douleur, et jamais bas son fagot. Mes gens songent à son malheur, pieds, dont la peau est plus dure que la mienne, nous menacerons d'aventure, et du coup vous sauverez. Une grenouille vit un bœuf, qui lui semblait de belle taille, elle qui n'était pas grosse en tout comme un œuf. Regardez bien, ma sœur, est-ce assez? Dites-moi, n'y suis-je point encore? Nenni. M'y voici donc? Point du tout. La chétive pécore s'enfla si bien qu'elle creva. Le monde est plein de gens qui ne sont pas plus sages. Tout bourgeois veut bâtir comme les grands seigneurs. Tout petit prince a des ambassadeurs. Tout marquis veut avoir des pages. Un jour, un coq détourna une perle qu'il donna au beau premier lapidaire. Je la crois fine, dit-il, mais le moindre grain de mille serait bien mieux mon affaire. Un ignorant hérita chez son voisin le libraire. Un pauvre bûcheron, tout couvert de ramée, gémissant et courbé, quel plaisir a-t-il eu depuis qu'il est au monde? Sa femme, ses enfants, les soldats, les impôts, le créancier et la corvée. Lui fonde un malheureux, la peinture achevée. Il appelle la mort, elle vient sans tarder. Le trépas vient tout guérir. Plutôt souffrir que mourir, c'est la devise des hommes. Le pot de fer proposa au pot de terre un voyage. Celui-ci s'en excusa, disant qu'il ferait que sage de garder le coin du feu, si peu que la moindre chose il n'eût pas fait sans pas, clopin clopant comme ils peuvent. Il fut mis en éclat, que celui dont la poule, à ce que dit la fable, pondait tous les jours un œuf d'or. Il la tua, l'ouvrit, et la trouva semblable à celle dont les œufs ne lui rapportaient rien. Pendant ces derniers temps, combien en a-t-on vu, qui du soir au matin sont pauvres devenus, pour vouloir trop tôt être riches. Chacun se trompe ici-bas. On voit courir après l'ombre, tant de fous qu'on n'en sait pas, la plupart du temps le nombre. Voyant sa proie en l'eau représentée, la quitta pour l'image et pensa se noyer. La rivière devint tout à coup agitée. À toute peine, il regagna les bords. Il n'eut ni l'ombre ni le corps. Mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon vaut bien un fromage sans doute. Le corbeau, honteux et confus, jura, mais un peu tard, qu'on ne l'y prendrait plus.